Bonjour à tous, bonjour à toutes. On se retrouve pour un nouveau tuto, encore une fois, sur Elvis Presley. Voilà, sur la chanson Can't Help Falling in Love. C'est un morceau des années 50-60 qui est très très joli. Sur la vidéo, vous avez dû voir, évidemment, c'est pas moi qui chante. J'ai pris une vidéo d'une petite chanteuse anglaise qui s'appelle Lucie Thomas, qui a une voix exceptionnelle, donc j'ai essayé de la suivre au mieux que je pouvais, voilà. Bon, après, vous pouvez mettre la version d'Elvis ou la chanter vous, si vous voulez. À vous de faire comme vous voulez. Donc voilà, le morceau, je l'ai découpé en deux couplets et en un refrain. Donc je vais vous décortiquer ça, accord par accord, comme d'habitude. Voilà, donc prenez vos guitares et on commence de suite. Donc au départ, normalement, vous avez une intro en Do et en Sol. Voilà, donc en Do, Sol. Voilà, un petit arpège qui fait 6, pardon, 6, 4, 3. Simplement, donc c'est un enchaînement Do, Sol que vous répétez deux fois. Ça en principe c'est l'introduction. Voilà, donc après vous pouvez évidemment la jouer aussi en brossier si vous voulez. Hein. C'est plus joué en arpège si vous la faites vous-même et que vous la chantez vous-même. Voilà, donc sur le couplet numéro 1, on va commencer par le premier, forcément par le couplet numéro 1 qui est le numéro 1. Donc le premier accord va être un Do. Ok ? Un Do. Deuxième accord, un Mi mineur. La mineur, troisième. Donc pour les deux premiers, pour Do et Mi mineur, c'est du 4 temps. 4 temps pour le Mi mineur. 2, 3, 4, et pour le La mineur, ça sera 8 temps. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, donc les deux premiers Do et Mi, 4 temps,
le La mineur, 8 temps. Quatrième accord, ça sera un Fa, donc vous pouvez jouer soit en barré, soit vous pouvez jouer en Fa majeur 7e. Hein, donc vous connaissez la position, avec votre petit pouce, vous barrez, enfin vous bloquez l'accord de Mi grave. Ok. Donc Fa, suivi d'un Do. Donc l'avantage, c'est que si vous le jouez en Fa majeur 7e, comme cela, vous avez juste à bouger le majeur et l'annulaire et sol pour finir. Ok, donc je récapitule. Do, Mi mineur, La mineur, Fa, Do et sol. Voilà. Donc en gros, ça fait... Wise men say only fools arrive to. Ok. Voilà, le sol, sur le sol, vous pouvez faire 8 ans aussi. Donc ça, c'est le couplet numéro 1. Le couplet numéro 2 repart sur un Fa. Un sol. Troisième, un La mineur. Quatrième, un Fa. Cinquième, un Do. Sixième, un Sol. Et le dernier, un Do en 8 ans. Donc ça ferait... Hop, j'ai pas mes lunettes. Tout couplet 1, couplet 2. Donc, couplet 2, vous allez les enchaîner. Hein, vous allez faire couplet 1, couplet 2, couplet 1, couplet 2 dans la structure de la chanson. D'accord? Voilà. Donc ensuite vient le refrain qui commence par un Mi mineur suivi d'un 6/7. Donc c'est Mi mineur. Et ça, vous le faites 3 fois. Ok. Tadi na la la, running to the sea, darling, so we close. Ok. Ensuite, vous enchaînez une fois que vous avez fait donc Mi mineur 6/7 trois fois, vous enchaînez sur un Mi mineur en deux temps que vous enchaînez sur un La 7 et vous finissez par un Ré 7. Un Ré mineur, pardon, excusez-moi. Je récapitule. Mi mineur, 6/7. Mi mineur, 6/7. Mi mineur, 6/7. Et vous finissez sur un Sol. Love is never gone, surely. To the sea, na ni na na na, something of me to be. Ok. Et ensuite vous reprenez. Take my home life to. For I can't help falling in love with you.
dernier couplet, elle reprend le couplet numéro 2. For I can't help falling in love with you. Et voilà, vous pouvez jouer maintenant le morceau. Si vous avez des questions, vous n'hésitez pas dans les commentaires. Je vous remercie de m'avoir écouté. Merci à Lucie Thomas de m'avoir prêté sa voix sans lui demander, mais bon, bah, c'est pas grave, c'est comme ça, YouTube c'est ouvert à tout le monde. Je vous souhaite une excellente journée, je vous dis à bientôt pour de nouveaux tutos. Voilà, prenez bien soin de vous, ciao ciao.